аьттув ба зоне бекача пандарга ладувгӀа. Цун декача мерзашца вайна хьалхашка хьаделу гаьнара аьттонаш. Пандар мукъама хьалхара лагӀа да. Из шера дӀабаш, цун цхьан аьттув ба хьалха цӀаккха хинна боаца лоархӀам бовз. Пандарга гӀолла йовз вайна еррига исбахьале. ХалагӀа, аттагӀа йола инструменташ Ӏомалу. Оркестр, хор, илли алархой оазаш, из деррига а цхьан мукъам чу дул пандаро. Наьха дегашкара боадо дӀайоаккх ший сердал зӀанарашца. Моаршал да шуга, хьамсара мехкахой, шуца я Дударнаькъан Макка. Аз хьалха ма аллара, сага Дала доккха начӀал денна хилча, цунца дувца боарам боацаш дукха хул. Цудухьа оаха юха а тхоай программе вийхав Темирзнаькъан Ӏалихан. Иштта Оздой Адам а. Марша догӀалда шо. Маршал да. Ӏалихан, пандар лакха а, культуре къахьега а хьа безам тӀабахийтар малав, цох лаьца дувца вайна. Безам тӀабахийта, сай желани хиннай, аз цу хана, аз товр аьннача тайпара. Шпандерцара, шпандер, музыка, танцевальный кружокаш, ну, зӀамига волча хана ма дий деррига желани. Саг-м вац, просто желани яр са халхавала лоха. ТӀаккха цу хана со зӀамига вар, тӀаккха самодеятельность ма ярий вай. Цига метте из пандар тӀа безам багӀар са, халхарца безам бар, тӀаккха пандар дика бакъ со аьнна. Иштта безам тӀабахар са цун. Я саг-м вац, сай желани яр са. Пандар лакха кӀезига. Локхачарна хоза хеташ, цар локхаш бола пандар, иштта, артисташ а хьабаьхкача, массахана пандарца безам хиннаб са. Хьо дуккхача программашка дакъа лоацаш хул, каст-каста хьоалчагӀашка хьавехаш ва хьо. МалагӀа ба хьа керттера никъ? ДӀа а ваха, сай хоза, цига сай де дезаш дола, сай пандар лакха, нах раьза болаш, иштта, общественный моттиг ма йий из вообще, саг йоагӀаш, иштта, сий дӀахьокха, и бӀаргавайта, желани хул-кх са дӀаваха. Иштта мара сайна хӀолла дӀахайта, сай балха гӀолла дӀахайта, цхьа иштта желани хул сайгара. Ӏалихан, хьо бӀаргавайча, Ӏа локхача пандарга ладувгӀаш наьха самукъадоал. Мишта хургья аьнна хет хьона хьай кхоане? Дегӏа цу Даьла воацачоа ца кхоана фу хургда, ну, кхоане фу дергда, кхоане, я уже сона, Иштта кхоачашде лерхӀаш, цхьаккха тайпара хӀама дий хьа? Конечно, дукха произведенеш, дукха современный, дукха хӀамаш ма дий вайна, ашараш, иштта, сона ма хац кхоана, иштта кхоане яхар. ХӀанз в основном, хӀанз молодёжь, из хӀамаш леладеш сона дика хетар, цар кхоане хилча. Тхо-м лакха болх баь, тха заслугаш, 42 года стаж я са балха. Сона вац, иштта хет сона, бакъдар аьлча, дӀахо е никъ дӀабахьа, вай молодёжь, вай дийша-дийша, хоза шоай музыкальни хӀамаш йоахаш, шоай ансамблаш болх беш, цхьа продолжени ма хулий, вечно мича да вай, кхы поколени ма йий вай, царна хьай опыт дӀалуш, кӀезига цар, кӀезига из долаш, шоай пандар, культура хьалъайгйолаш, разносторонний болаш, хоза. Иштта, е болх беза безаш, баша башаш. Из хет сона кхоане, я не знаю. Оаха иштта болх баьб массахана, чам болаш, тхоашта хьааьнна хӀама Ӏомадеш. Просто иштта дӀалакхача мишта бала из пандар, дукха хӀамаш ма дий цу юкъе, да, ха дезаш. Иштта хет сона из кхоане яхаш дола хӀама. ТӀаккха тахан примерно уже дукха ха я аз лекха, цу наха юкъе вола дукха ха ма йий, но пенсе ма вий со, кхоана дийца, пенсе ма вахьа вий со. Это цхьа дог эккхац са сай балха, хӀанз пандара, музыка. Цхьавар дог эккхаш хул пенсе вахача. Аз продолжать ду. Ӏалихан, хӀанз вай мехкахой баху ба сатесса пандара оазага ладувгӀа безам болаш. Цхьа мукъам баккха вайна. Тахан малагӀа тайпа мукъамаш доах Ӏа дукха йолча хана? Тайп-тайпара ма дий уж халхардараш а, лаьгӀа оалараш а. Да, да. Разные из дукха аз, да, халхар да, мелодеш а, дукха ладувгӀа ашараш а. Иштта из ду аз, произведенеш из ду аз. Хьайна малагӀа хозагӀа хет? Сона ма цхьатарра хет сона, просто халхар еш, халхар ма йий, иштта ладувгӀа еш. Ну, сона хоза хетар, постоянно мелодеш а, вот, оркестра юкъе, вот, из хӀама дезаш хиннав со массахана, оркестр яхаш хилча хоза ма хулий, да. Сольный парти хул, тӀаккха цхьан юкъе вагӀаш хилча, дий, наха юкъе вагӀаш хилча. Мелодеш, уж массахана хоза хет сона, бала хьалха. Это моя мечта. ГӀалгӀай халкъа инструмент локхаш вай даьшцара бувзам хоалуй хьона? Хоалу. Мишта хоалу хьона? Ну, цар хьалха лийкъа иллеш, хӀанз примерно Лорса Лида локхар хьалха. Кхы мала яр цига. Ну, иштта пандарца ховргда сона, да. Лорса Лида ховргдий хьона ала? О, ховргда. ХӀанз из Ӏа лакхача бакъахьа хетар сона. Дика лакхар. Даьла раьза хилва. Алихан, тахан оаха укх тайпа программаш телевидене дӀакхухьаш хилар мел лоархӀаме да аьнна хет хьона? Укхаза хьабехаш бола пандарчаш а, или алархой а, хала хилар уж хьабехар сенца дувзаденна да аьнна хет хьона? Укхаза бакъдар аьлча, со сай кхьаволаьлча хьаоагӀа, сай гӀор хьадий дӀаода, хьааха беза, пандар лакхораш хьааха беза, или оалараш хьааха беза, хӀана аьлча, тахан ва мехка ма вола саг ма вий телевизорга хьожаш, вайга хьожаш, цар сога хӀанз хийла, хӀанз арахьа иштта, хӀанз кӀезига боккхагӀа бараш, телевидене пандар локхар из мичав, хӀанз хьалха мо хӀана дац, пандар хӀана лакхац оаш, шоаш кхоана балхара дӀадаьлча, кӀезига шоай след йита ма езий, кӀезига бераш Ӏомадаь, хӀама бе, тхога-м иштта хӀамаш хет хьона тхога. Конечно, хьааха беза, шоай опыт ладувгӀийта еза наха, хӀана аьлча, вайцига хӀанз пандар локхараш дукха ба аьлар вай товр. Ба пандар локхаш дукха, но хьабаьхка, тхо долча метте, дӀалакхалера аьнна, тхо царна, тхона мегаш тайпара цо дӀалокхе, аз тхона аьннача тайпара, уже продвижение, укхаза воагӀе, мичча воагӀе, ший пандар лакха а ховш, ансамбле болх воде, пандар лакха а ховш, цӀагӀа ба вайна дукха хӀамаш, таланташ йола нах, я знаю об этом. Аз массанахьа оалаш да из, даже да свадьба вахача, бокъонца халхавала ховр, пандар лакха ховр хьа, хӀана аьлча. Вайцига цхьа цу арахьа, хӀанз да де, се республикашка дукха ма йий вай уж, пандар локхаш, оркестры, да вай фу де да. Цудухьа яхар аз, эхь хеташ, шийна ховр хӀама хьадаьд аьнна. Халхавала Ӏомавала веза, пандар лакха Ӏомавала веза, инструменташ Ӏомае еза, шийна желание йолаш хӀама Ӏомаде деза, тӀаккха еррига из хьавӀашагӀметтигӀанга уже оркестр хул цох. Цудухьа халхава мегаргвац укхаза воагӀаш вола саг. Ший, наоборот, желание йолаш. Со мо, се хьавийхача хьавийнав со, сай лакха везе пандар лакхаб аз, сай яхар деза вагӀаш ва со. Из мо хьабоагӀаш шоай пандар локхаш, шоай талант дӀа а хьокхаш, вай хьежаш нах ма бий дукха, иштта хила деза кхы хӀама, сога хаьттача. С удовольствием ваь веза телевидене. Алихан, хьона ловзе атта хеташ масех инструмент я Ӏа цӀи яккха йиш йолаш? Любой инструмент атта я, желание хуле. Но тахан примерно желание маца хул да, зӀамига волча хана хул желание. Тахан аз примерно, ну, хӀанз 30 лет, 40 лет даьнна саго пандар Ӏомабаь сона тешаргвац. Цун кхайкхи уйла я уже. Так. Тахан зӀамига волча хана из бер дӀачулуш, из Ӏомабеш, из поколение в поколение, хӀанз вагӀаш вола адам, эггара хьалха филармони хьавенача хана молодой зӀамсаг вар, уже народный артист ва. Цун желание хиннай из болх бе. Так. С малых лет хьаде деза уж хӀамаш. БоккхагӀбараш тхо долча хана боагӀаргбац. Поэтому желание мара хӀама дац цига. Безам болаш боагӀаш, хьа саго ший безам болаш, де любой долаш хӀама Ӏомадергда. Любой хӀама Ӏомадергда. Цудухьа желание хила еза, зӀамига бераш долча хана. Да гӀазкхий ма оалий, кем ты хочешь стать, аьле, ший дезалхочунга. Из мо тахан примерно озам цхьа шу ахча даьнна бера тӀехьа аз пандар лакха, иштта ала халхабувла латт бераш уже, зӀамига бер ма дий из. Всё равно уже он чувствует дукха цо из музыка, хӀама, сам цецвал. Дукха хӀамаш ма дий вайна хьавоаккхаш цудухьа. Поэтому желание хила еза берий, хӀанз примерно хьан вагӀац, са цӀагӀарчар вайтац, сога да цига деша гӀо йоах, или из, а талант цун, сага дезачун дукха хӀама доагӀа, просто выта из хьаарадаккха деза сага. Цудухьа еш музыкальный школаш, вокальные группы, певецаш, уж хӀамаш, ха дезаш да уж хӀамаш. Иштта хет сона из. Алихан, къаман мотте, культуре ца хилча йиш йоацилга, къам дӀадаргдолга, уж лорадара бераш мишта тӀахьеха деза? Ну, цу берашка, до боккхагӀчар дӀахьеха ма дезий цар, де дезаш дола хӀама. Бера-м хӀама чӀоагӀа. Тахан фу де безам ба Ӏа, примерно, пандар Ӏомабе безам ба са. Или гӀалгӀай мотт, вай из культура яхар. Из гӀалгӀай мотт, вай культура, вай хӀама дӀадоале, тӀаккха цхьа кхы мичад из. Цу берий желание, аз тхьовра аьннача тайпара, фу де безам ба хьа? Са халхавала ваха безам ба, вале пандар лакха Ӏомавала воал со, е балалайка лакха Ӏомавала воал со, е скрипка лакха Ӏомавала воал со. Цу берий желание я уж, тӀаккха культура, вай мотт дӀабоале, цхьа кхы мичад из. Цудухьа, ну, культура хила еза вай. Тахан за границей кхыча паччахьалкхера дӀа а ухаш, тхо из дӀадувцаш. ХӀанз Ираке дӀахьа хиннад тхо 97 году. Цу 220 метров башнера хьатӀаваьнна цига байракх ӀотӀайийхар аз. Ресторанера лекхе, тхо дагӀача хана. Ну, это 97 год. Вай ингушский байракх ӀотӀайийхар. Аз лично ӀотӀайийхай из, да. ХӀана аьлча, вай малашта хацар Ӏокъаларча. Кегий нах деша бар, хьужаре. Бусалба дешар деш, Ӏаьлимаш кегий нах бар, дика кегий нах бар. Но ансамбле вай малашта ховш бар нах бацар-кх уж. ТӀаккха цига хьалха Ӏобаха гӀалгӀай хьабоагӀаш, цец ца бувлаш, оаха леладечоа, тха концерта дуне дизза нах ма барий цига. Цудухьа аз веха аьлча, культура юкъе оаха лелаяр, вай долаш дола хӀама ийца. ХӀанз каста ара ма болий, хӀанз ансамбль, дукха вай культурни хӀамаш, вай традицеш, вай хӀамаш, выставкаш по городам. Из де деза да-кх вай. Из да-кх из тӀаккха. Вай хӀама лораде деза вай, культура лорае еза, вай мотт лорабе беза, бакъдар аьлча. Тахан вай из лора ца дой, сона вац, вай малашта хургдац наха. Хургдац. Аз иштта хетаду из. Алихан, тӀаккха хӀанз малагӀа мукъам боаккхаргба Ӏа вайна? Цхьа халхара мукъам боаккхаргба аз. Бакъахьа да. Алихан, Ӏа болх беча юкъа ший тайпара хӀамаш хиннадий хьо цецвоаккхаш? Бакъдар аьлча, тхо цхьаннахьа ара дӀаюхадахача, цхьайола хӀанз примерно моттигашка тхо за границей воде, миччахьа воде, тхо тӀаэцар, тхона приём цига хинна, Даьла, цецвала дий, хӀанз тхона цар яь йола приём, совгӀаташ, хӀанз укхаза вай цӀагӀа долаш, укхаза хӀанз примерно Москве ара, иштта хилча, Башкире, Татар дукха ма яхадий тхо. Духхьал дий, Даьла, цецваьннав со, мича приём яр аьле дий. Иштта цхьа хӀамаш хулар, интересно хулар. Хьо дӀа мел гӀача метте, примерно, хӀанз гӀалгӀай баьхкаб, ансамбль енай, филармони енай аьлча, хоза ма хетий хьона, приём чӀоагӀа хиннай. ХӀанз иштта цецвала яхар, ну, кхы цецвала везаш хӀама дац, хьо тахан Ӏа лелабеш йола никъ хоза дӀабодаш хилча, из да-кх хьона цецвалар, хьа приём, хьо дӀавахар, хьавахар. Тахан вай Министерство культуры цхьан метте Ӏохайна мича, дӀа-хьа ма ухий тхо. Концерташ телаш, иштта аз тхьовра аьннача тайпара. ХӀанз а цхьан бетта, почти ах бетта, цхьан бетта, ах бетта цӀагӀа хургбац. Цудухьа яхаш интерес, из да-кх из, хӀанз Ӏа яхаш дола хӀама, цецвалла цхьа дикача метте кхаьчача. Хьона хоза хеташ, хьа самукъадоалаш балхах фу хет, хьа доттагӀашта, балха новкъосташта, мишта да царца? Дика хет, Даьла, дика хет, бакъдар аьлча, хӀанз со цига балха, ансамблашка иштта массанахьа болх беш, дика да хет, аз болх бечарна дика хет, хӀана аьлча, тахан пенсе вагӀа Ӏоха йиш мичай укхаза. КӀезига дукха хьа дегӀаца низ а, хьа желани йолаш хилча, болх хьабе ма безий. ЧӀоагӀа раьза ба новкъостий, хӀанз аз леладеча, хӀана аьлча, тахан сол зӀамагӀа бале, хӀаьта акхар зӀамагӀа хеташ, се еш духьал, акхарна юкъе раьза волаш, из сона раьза болаш, фу яр, миччахьа хьо дӀаводе, даже бераш тӀа. Аз болх беш дола клубашка бераш тӀа. Вот из дӀа ма вала балхара яхаш. Ехар деш бераш, массане привыкнуть даь. ЧӀоагӀа раьза ба сона, хӀанз аз леладеча са новкъостий раьза ба, даже цӀагӀара бараш, дезал раьза ба, хӀана аьлча, са хӀанз из званеш, хӀамаш йолга ха хов, тахан примерно сай балха со вӀашагӀ хов царна. Сона сай болх дукха безалга хов. ТӀаккха берригаш башха бац со, бакъдар аьлча. Сага все меня уважают, массане дукха веза со, я не знаю. Пока хьаоалаш хӀама дац саго. Дикадар ца оале. Со воацаш баха тагат царна, хӀана аьлча, вай хилча бакъ вар из аьле дийца. Ша бакъ цар со, цар дӀабаха, хьабахка. ХӀанз цхьа хоза мукъам баьккхача бакъахьа деций вай? Ба. Сатийна денош, тешаме кхоане, цӀен юкъе барт цхьоагӀо беркат ма ешалда вайна. Культура дегӀайоалаеш, тӀехьен дикагӀдар хьалхадоахаш, дика масалаш гойташ даха Дала аьттув боаккхалба вай. Ӏадика хийла шун.